Hello friends, good morning. Welcome back to my new vlog. Ani kita masih vlog nonton ko borai lai. Tane masih photoshoot jan thangasina mane sister ni Julee Brahma makeup institute ni mane student ni tane mane practical exam ada. So bini ne makeup jagan bini photoshoot jagan ada. So dari ini sudah sampai behind jangan, tapi light kini gue setup kam saya baik problem aja sebentar lancar. Badu sole, badu sole, badu sole, So setup saja baik. Amprada पिछे मेकअप खालायगासिनो मेकअप खालायखानानै दसे थानानै शुटखौ स्टार्ट खालामगोन सानै दं मडेला ओमफ्राय मेकअपखौबो माने सानै दं सासेयानो खालायगोन मेकअपखौ संगिता नार्जारी खालायगोन ओमफ्राय दा पल्लबिखौ खालायगासिनो मा होनो ब्राइडेल मेकअप ओमफ्राय दसे उनाव जागोन वेस्टार्न मेकअप मोनसे जागोन महरथि बर' दा बिसोर सानैखौनो दिनै शुटखौ खालायगोन आरो दा नोंथांमोना नायलांबायल' थादो शुट स्टार्ट खालामसै देखो Badu sole, badu sole, badu sole, da-da-da. Moncel shoot jakanबाय पल्लबिनि मोनसे ड्रेसजों ब्राइडेल shoot ओमफ्राय आं बेयाव आङो न'आव ओंखाम जाबाय गय जाना लाबाय दा नेक्स्ट shootनि थाखाय थांगासिनो महरथिनि जागोन एबार shootआ स' जों दा बमा गावनि बमा दे याते स्टेबलाइज কৰিदोंमोन সোমাই যাব তাতে এনে থৈ দি তাতে এই ৰ'দত থ ৰ'দত নথওঁ ৰ চাইহাতে থ'ম Badu sole, badu sole, badu sole, da-da-da. Sudah jebay daripada jangan sertifikat kan oke jadi iya lo nang tuh ada ikut lagu nih ada close lah kena apa dia full lah ya tension curel lah itu di sini bar iya indah sih aramnya tuh Boro sertifikat oh Aromnya dia dua pos. दे बोलो बोलो क्या बोलो कुछ तो बोलो एक्सपीरियंस कैसा रहा dah